Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi sama saya, Ajo Kumis, dengan rekan-rekan Turbi Pekanbaru. Kami on the way, Pak. Berburu ke Kampar atau ke Bengkinang nanti, kayak kita lihat di mana yang rasanya sur, rasanya indah untuk buruan dan berhenti. Tunggu tayang kami nanti ya, tunggu konten-konten kami selanjutnya, bagaimana keseruan nanti kami di lapangan. Semoga tidak mengecewakan sobat-sobat penonton yang setia dengan Dukun Toto. Oke sobat, semoga sobat sehat selalu, dilindungi Allah Subhanahu wa Taala, diberikan rezeki yang berkah. Semoga Anda mendapat syafaat dari Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Pengurusan ni, sobat. Ini manteri robot. Ini manteri robot. Ini manteri robot ni, sobat. Ini manteri robot. Ini iko kades di siko ko. Kades ni, kepala desa. Ya, ya, Pak Kades. Ya, Pak Kades apa Pak Menteri? Selamat jalan, Pak Kades. Oke, siap. Sampai di lokasi, sobat. Tampek pohonan kan, sobat. Oke, guys. Kita sampai lokasi, Pak. Mak. Apak ndak pai doh, je? Apak ndak pai doh, je? Eh, subhanallah, eh. Alah pandai lah mangicuah ibu kini, yo. Wah. Rugi lo tapi ka Pariaman tu, tu lah. Nah, itulah. Apak tu kan kini ko ndak kurang kenal samo awak. Ndak ado doh. Oh, batua surang mo. Karano guno tu bali dah, ndak mau pai ibu. Amak, karano guno bali. Rancak ameh simpan leh. Ya, sobat, kini lah rame di tahunan pagi, sobat. Ni buruan Bukit Injin, sobat, ya. Ni banyak wanita-wanita cantik di sini. Ah, tu. Ah, tu dia. Oke, sobat, ni muncak kita masuk. Ke bawah. Memberikan arahan. Ke bawah berarti ya, di apa, Biko? Di Aia Sikumbang. Pagi. Oke, sobat, kita dah sampai di lokasi buruan, sobat. Nah, ini kita coba bergeser ke depan, sobat, ya. Semoga kita dapat kejaran yang bagus, yang memuaskan para sobat nanti penonton setia dengan YouTube 101. Ini sangat menjanjikan untuk kejaran, sobat, ya. Semoga sobat-sobat tidak kecewa dengan konten-konten kami nanti, sobat, ya. Oke, sobat, kami coba bergeser ke depan, sobat, ya. Nih, coba jalan ke depan pelan-pelan, sobat, ya. Ini kan adik-adik kita, tim-tim kita bawa ternak nanti, ya. Baru, sobat, nggak ngerti soal berburu. Ini anak nih biasanya mainnya di mana? Di mana kau main biasanya, coy? Di klub. Di klub malam, sekarang minum klub hutan ya. Rasain kau, nggak ngerti dengan buruan, eh. Perdana, pertama kali. Perdana nih masuk ke hutan dia nih. Ini adik kita nih. Biar tahu dengan hutan, jangan mau ke klub juga dia. Berubahlah kehidupan yang benar. Eh, Repi, Repi. Ganteng kali kau sana. Iyalah. Lain pula ganteng kau daripada kalau malam ya. Oh, gak bergaya pula kau. Eh. Baru bawa di Kumbo kau, sahabat, dah. Samo warna baju yang bawa kau beli ya. Kalau kamu kau ndak kau, kau nak kebayang mako kau. Ni malu dah ni kau ambil Kumbo kau lah. Awas ang yo, payu deh. Ngerti ang tu? Awas ang beko nak payang. Den kecek nang ka tuan ang ko lah, kalau nak payang. Ko nang. Ko nyo. Iko anak dopo ko nak cakak. Baa lah gaya ko. Bang gaya, ngoleh ka payang ko. Awas ang nak payang ko. Awas dalam gigi. Banyak gaya. Gigi lo ndak? Nah, tuan. Ngerti lo kau? Ngerti yang kecek kau? Ndak ngerti lo, tuan. Ngerti baso awak tu. Ndak ngerti yang baso awak tu. Mancaliak lo, Den. Ha, mancaliak tu, anam tu, ah. Tu model gaya tu. Mati kau. Ha, tu manunjuak, pandai lo tu mangecek di ujuang tu, ah. Sato lo, yo. Ado ngecek samo taranak samo ang tu. Hui. Tu anak baru tu, tu ndak ngarati tu kawan, di ujuang tu, anak baju kuniang tu, ah. Anak baru tu kawan. Kito nunggu kaja galak lo kawan lah. Ha, ko model ko, ha, ha. Ang kalau Patang payah makan aja. Jadi? Sudah itu ndak ado lai. Disosoh lai. Disosoh lai, alang mah. Ko ndak bau nak preman lah. Ko bau siko nak buat badir kawan. Dengan suaro ko lah. Ini dibuka. Oke, sanak, pindah kita dulu. Nih, kita arahkan keluar lagi, sobat, ya. Rami lo, Mak, di lokasi kaduo, Mak. Tunggu kajaran, Mak. Jaleh-jaleh, Mak. Nah, cubolah. Ajaran tu, Mak. Oh, ini tu, kenapa? Apa? Apa? Malah bilang, Mak. Iya. Ya, ya, masuk konten juga. 101 ya. Ya, 101 mantap. Mantap. Cek tu, tengok tu, ah. Tengok bapak, eh. Selalu nengok di apa, di apa. Oke, makasih. Eh, selalu nengok di mana, di apa. Wah, tu pun. Anjiang tingga di bulu jari tancik. Iyo, Pak. Belum dapek lai. Awan dah, Pak. Samuik. Samuik. Iyo, patah talingo. Patah talingo. Iyo. Semoga sanak menemukan ternak kawan-kawan tu. Nan lain nampak-nampak di urang, tapi ditangkok payah nyo dek samo urang tu. Iya, Pak. Jadi di kampuang ko ado sabarang jawi-jawi tu. Oke. Mudah-mudahan batamu capek, Mak. Ya. Taruih tu. Taruih aja tu. Tangkok, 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 tangkok. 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 Mak. Tangkok tu, Mai. Tangkok dah tu, tangkok, tangkok. Tangkok lah tu, tangkok. Tangkok lah tu. Tangkok lah tu, yo. Mangau, ah. Kasian tu, kasian tu. Tangkok lah tu, ah. Kasian tu. Tangkok lah tu. Tangkok, tangkok, tangkok. Hai. Yang, Pak. Barintis ke, Pak? Ini kemari jalan. Ah. Ah, sobok ah. Sobok. Aniang, aniang. Wah. Oh, pakai, Pak. Buka. Buka lah tu. Buka lah, lihat dia. Mak, linteh-linteh, Mak, linteh-linteh. Nampak anjiang tadi, nah. Tagak tu, Mak. Di danyo, Mak. Ujuang, Mak. Taruih. Taruih, Yang. Tuah. Atuah. Tuah. Tuah. Atuah. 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 Ko mak jirang taruih. Iko yo ko. Jago di muko. Ante dia cek le, Mak. Linteh cek, Mak. Jan basuaro, jan basuaro. Kau lari ka ateh liak. Ini apa ya, sobat? Yo kan? Yo, yo, jadi nampak urang tu, bon urang tu. Oke, Pak. Agiah, Pak. Agiah ka dalam, Pak. Agiah ka dalam, Pak. Iko, Pak. Iko. Iko, Pak. Agiah ka, buka, Pak. Buka, buka. Buka, Pak. Buka, Pak. Buka. Buka, Pak. Buka, buka, buka. Eh. Kia! Kia! Barasiah. Eh! Kia! Atua! Atua! Kia, kia, kia! Iya! Iya! Pacik atu! Pacik atu! Atua! Sahabat padi, ah. Aja! Aja lo! Ahai! Hai! Aduh! Pacik aja tu! Pacik aja tu! Pacik, pacik! Hai! Ah! Ah! Kaja, kaja, Mak. Ah, ko, Pak. Matah sikua, matah sikua. Mantap, sanak, mantap, mantap. Memang tidak mengecewakan, sanak. Memang jelas. Oke, sanak. Berat. Ini dia dalam, eh. Ketek-ketek lah pai buru, Mak. Calon penerus, oh. Oke, Pak. Kito kalua le, Mak. Pansua kalua le, Mak. Istirahat siang, Mak. Aku, Mak, lagi istirahat siang, Mak. Tando lai basoso, Mak. Oi. Apak bagaimana basoso dia? Iya. So, mantap, Pak. Eh, mantap. 101, mantap. Oke, makasih, Pak. Istirahat makan siang, Mak. Istirahat, Mak. Ko Mak jo Kumis lagi solat, Mak. Walaupun hobi baburu, tapi solat lai ndak tingga, Mak. Oke, sobat, kita lagi makan siang, habis bekejar masosoh. Nah, ini makan sama sambal lado dan goreng petai, sobat. Makan, Mak, sadonyo, Mak. Ya. Sambal lado hijau. Sambal lado hijau, sama guna awak. Apo nakan sambalnyo? Sambal goreng lado hijau. Campua patai. Mantap. Cek ni pun jariang lagi ko. Basoso. Ando basoso, Mak. Makan gitu lai. Oke. Yo, Mak, bakajar di depan tu, Mak, yo. Ha. Tarik, tarik, buka lah. Buka lah tu, ah. Siram, siram, siram. Taruih tu, yo. Ah, rasia tu malinteh tu ah. Abang ko dingin tali kalanjang ko. Oi, mantap, Mak. Ah, tu ah, Mak. Tagak tu, Mak, ah. Ah, ko abang ko tagak lah dingin tu lanjang ko. Lah tagak urang ko. Tu ah, baliak lagi kawan mu tu ah. Tu ah, tu lah tu ah. Ohoi, ya. Manyo, manyo, manyo. Ohoi, di sawah, kawan. Di sawah mati, kawan. Ha, kuah, di sawah mati, kuah. Eh, dalam kolam, kawan. Dalam kolam. Ha, tu ah. Oh, Mak, yo. Ko, dalam aia main, Mak. Dalam aia main, Mak. Ah, antara nak cun masuk tadi, Co. Mai, Co, nama, Co. Bara ikut tadi, Co. Weh, Co, dalam kolam, Co, tiba-tiba, Co. Ko taranak ucu ko lah ko dewa, ha, ko ah. Mantap, Co. Mantap, kan? Mantap. Oke. Mantap. Buruan Kampar basosoh. Mantap. Basosoh buruan kito Kampar. Udah banyak mati tadi, Pak? Berapa ekor tadi, Pak? Hah? Dua, Pak, ya? Dari mana, Pak? Dari mana? Ya, mantap, Pak, ya. Jauh pergi buru Pekanbaru, Pak, ya? Ya, mantap. Oke, mantap, Pak, ya. Selesai kita siang ini, kejaran terakhir di sobat ya. Nih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke sobat, ini kita ini hari konten kita alhamdulillah cukup puas dengan konten kita ini hari. Sampai ke ekor babi kita kejar dapatnya, dari lapak buka reli sampai ke ekor babi sobat. Ya sobat, jangan lupa tonton video ini. Semoga sobat puas dengan video konten-konten kami ini hari sobat ya. Yang bagi yang nonton semoga dapatkan keridhaan dari Allah Subhanahu Wa Taala, diberikan rezeki yang bagus. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak, Pak. Masuk, Pak. Oke, guys. Oke, Pak. Semoga selamat ke tujuan, Mak, ya. Para-para kontestan ya, guys.